Ikaw meron din ba ko kami? Ako ba ba to? Iska ba ni beto ishingi ba tapiro ko ta. Ka ba ba ko ti ta ba zali ti. Anza ba ba ni ai mai mu. Chaga sai su sama ko ta. Re chane tu ho re. Re amo hele ho re. Ulimoti. Bobani motwari fatshe akaetsa merero ya mofutafuta haholo e kgopo e bileng e reretsweng ho hlahatsa ba bang. O mo fumana hore motho eno o na le disebedisuwa tse matsohong a hae tseo a ka phethahatsang morero kapa merero ya mofuta ono ka tsona. Ebe hobane Modimo a sa dumela hore ho be jwalo, motho eo ha a teng. Ho ile hwa ba le qeto e bana ba bang ba ileng ba e fihlela ya hore ho fediswe botata, mme hwa ba ba sebediswa ke a kgolwa masela ya mehleng ya kgale ya Sesotho a hore ho bolaenwa o go e bolaya ka hlooho. Ya ba ho etswa qeto ya hore ho fediswe moetapele wa botata e ke e hloke motho ya e tsamaisang. Ya ba ditaba tseo ha di atlehe, mme ha di se di sa atleha, moetapele eo le ba lelapa la hae le ba bang ba neng ba tsamaile le yena, mme a ke ba lelapa la hae ke re monna e mong le e mong ya bohlale ha a se mosadi wa hae morao, le nna nka ba ka etsa jwalo ha ke le hlano. Ha re se re le moo ditaba di etsahetse tseo boholo ba tsona le di utlwileng diyalemoyeng mme le di tsebang. Ho fihlela ha re etsa qeto ya hore jwale re tla hae, le se ke la thetswa ke mang kapa mang ya puso ena e teng hona jwale ya kgokanyana ya ntho e nngwe hore e tle ebe Thabane le ba tsamayang le yena ba tlile hobane ba le ba entse tukiso e jwalo, re iketsetsa fela hantle. Hobane lefatshe lena jwalo ka ha kile ka le jwetsa le hlaena ha ke bua le lona ke la Jehova le ha hona ngwana motho ya ka ba a le fetola la hae a rata kapa a sa rate, mme ke nna enwa ke teng hara lona. Ke tlile ke tsamaya le mohatsaka mme Maesaya Thabane o teng mona Sebokeng le yena, mme ke tlile le ba neng ba re setse morao ba tshireletso ba le bona ba neng ba balehile ba ne ba tsekiswa hore na ke ka lebaka lang ha ke ne ke le tonakgolo e ne le ba tshireletso ba. Ke rata ho botsa potso fela ho batho ba etsang ditaba tsena hore na bona mohla ba theohang re tle re ba lelekise le bana bao ba batho ba fuwe mosebetsi wa ho ba kata. Ha ke bone ka ke yona taba e ka ntshetsang Lesotho pele e ntse boiphetetso ke mosebetsi wa bahetele ba senang tumelo, mme rona ka bahetele ha re na ho sebetsa ditaba tsa boiphetetso. Ke rata hore re hlokomele hore ha e sa le re itse sera sa motho le tlang, mme nakwana e kgutshwanyane re ileng ra busa re ile ra phethahatsa taba eo itse ha re le hare ho yona ra hlahelwa ke bomadimale ra siya ho le jwalo. Ha ke ntse ke kamaka matsatsana ke fihlile mona ke bone hore tlala e kgolo kudu,
pulo ya lona Basotho ba heso ba Makotata, Basotho ba heso ba National, Basotho ba heso ba dipati tse ding kaofela tse teng ka rona, le lona Basotho ba heso ba Mapotwana, le lona Basotho ba heso ana e nngwe ke mang e o teng yona e mala ha dijo di le siyo campaign ana taba na o tshwere karete efe mme le bona ke ntse di bua le bona go le ha ba sa rate go data ba rata eo ya bona fela ka nako yane e khutshwanyane re ile ra sebetsa ile ra kena tshimong e nngwe le e nngwe re sa kgethe na monga yona o a kgela kae hanga ba ka bona ba re tile o re tloa mona masimong a rona hanga ba ka ba bona ha ba kotula ba re jwale dijo tsena re be ga di ja hobane ke pusong ya tonakgolo ya Lekotata ke bone ba ntse ba eja ke a ba hlokomedisa hore ha re keta ho nka puso ba le dilo e nka le bona ba era e leng re tla ba fepa hobane e sa le di fihlile hae mona matsatsana na ke fihlile nakonyana e ke tsamayang strateng moo ke bona hore kala e teng jwale le ba bang ke bona hore le ha ba hwetse katiba tse mona tsa bona tseno ba apere uniform e mena bona eno ke a bona hore eo e nwa melomo e mekhutshwa go latela gobane tlala ga ena fokofo ya ona o tshwere karete efe ke ka gona leano la gona le reng sega sa motho ke tlala ke rata hape ho hore ditabang tsena tse ke kutlwiseng tse di hlaha morao tjena mapatweng a rona ha se lona leano leo re ileng ka qala Nkotata ka lona re entse leano le neng le baleha tsona dikarohano tseo mo re neng re ntse re politika teng pele mme o di hulanyetsa ka Nkotateng e ka ba phoso e kgolo haholo mme ke le kopa ka moya wohle wa tshwarela hore le ka kgahlwa ke dintho tsohle le se ke be la ba la kgahlwa ke ena ya ho tseka ditulo le se ke be la kgahlwa ke ntho ha o kgethetswe komiti le wena o se ke wa lwantsha motho e neng le kutisana le yena go gona kutisana le wena gobane e ne le tokelo ya hae go kutisana gobane batho ba mo ratang ba le ba mo kentse lenaneng la ba kutisana ha o so winne jwale o so tsokotsa ga ke sa go polanela go tsokotsa eng o so tsokotsa go bang wa go tsokotsa o so swenyetsa enwa e mong e ntse le Nkotata la heno bohlale ke hore o tlohele ho mo tsokoletsa kapa o so tswa Nkotateng re sa le tseba ho ipara nkele ka ba dilemong tsaka se ke le dilemong tsa pallo nna se le taba ya godimo nkele dilemong tsaka ka tla dula lefatsheng mona a ba ke etella batho pele ba sa sebetseng ho latela molaetsa wa Jesu Kristo wa rata wa elo ka o ithata nkile ka ba ka etsa jwang le kgale nkile ka dumela ho etsa jwang taba ena e a tlama ha o le Nkotata e a tlama ha e o imela ati ke bothata ditsekisang le kgetha batho ha le kgetha ho ba kgetha ka tsatsi le hlahlamang le kalella ho bona ho be ba bona bao ba kgethuweng le bona se ke ile ka e bua ke pheta hape hona mona mo ntse ke bua
bao ba kgethuweng le bona ba qala ho bolela ka mokgwa o bona ba kgethuweng ka teng, mang a sa kgethwa, mang a na hopola ho tla kgethwa, o na inana hore ke mang. Ha se yona kobotata eo ke neng ke theaile, mme ke kopa ka botio bohle hore meya ena e fofang sebakeng e ferekanyang dikelello tsa batho le kgubame ka mangwele le kope Modimo hore a le thuse le furalle, mme le latele mehlala ya monga bophelo mora wa hae moholo Jesu Kriste ha re rata wa heno jwalo ka ha ke sa boetse ke re hape ke re sebaka sena seo ke emeng ho sona sa Mafeteng, setereke sena ke se seng sa ditereke tseo ha e sa le re thea kobotata se tshwere ditaba tsa rona hantle re le makobotata, mme ke kopa hore le tshware jwalo le mabato a hae bang a na soka ba kena ka go streeteng sena le a kenya na mabato a mo ditsamagae a e ke batla mabato ana a Mafeteng e be lehae la kobotata bo 80 ba lona. Ke ile ka hlaha moyeng sa epetapele ka ba kgothaletsuwa ba parlamente e kgaotsweng ke dikgetho tse paoleditseng ba nahanwe, mme ke taba eo ile ya arabela ka mokgwa ya arabelehileng. Re kgethile batho jwale ke bua le batho bana a ke le se kgethile jwale ke bua le batho bana ba le ba kgethileng jwale banna ba eso ha re a kgethelwa ho ba di-paramount chief, re kgethetswe ho ba bahlanka le basebeletsi ba setjhaba, re kgethetswe hore re be batataisi ba ba fokolang le batshehetsi ba bang, re kgethetswe hore ha batho ba re hlokela toka ba re kgethileng re dule fatshe le dikomiti tsa rona ho hlokomedisanang ditaba tsena ho fihlela re arabelaneng ka mokgwa o kgotsofatsang. Ha hona motho kobotateng mona ya tla soka moyeng ke motho e mong. Ha o sa kgotsofala ke ditaba tsa motho mo tobe le dibue ho fihlela re fihla moo di qetetseng teng, ha di le hlola ba tla mohaisane ho fihlela le bopile kgotso, hobane ha kgotso ya le siyo ka hara naha ya Lesotho ka tlamehile re tjhonne ka mokgwa o re tjhonneng ka ona ho fihlela kgale. Empa ha ka ra bopa kgotso ya nnete, ke a le hlapanyetsa le pula e tlana re leme masimong. Ke tla jwale lenaneong la rona la sera sa motho, ha projekte ena e se e le teng, ho na le batho ba e hlaselang bosiu, batho bao ba hlaselang dijalo tse jwalo bosiu tse mmuso o entseng seatlholo le setjhaba ke batho ba madimi ba le ka mokgwa o makatsang. Ntate Tlhakela le banna ba heno ba dibini, tlwaelo tsane tsa rona tsa hore le kgahlise dikgarebe ka hore le bolayane le di tlohele ho tloha tsatsing le ditlwaelo tseno tsa ho kgaba ka dipolayane di fele mona ke di tshela ka mathe e sa theleseng. Ha ke tsebe na ho fumaneha eng hona moo ha motho a bolaile e mong, ha motho le sa dumellane le yena ha ke lo ka ikgabanela le yena. Nna ke boetse ke kgutlela mohlaleng wa ka ke le motho, ke ne ke le tonakgolo metsing e le motlatsi wa tonakgolo, itse ha ke bona hore a sebetse hantle ka ikgabanela le yena. Ke ikgabane le yena ke bile ke ntse ke tseba le hore o na lokisitse le lesole le leng tjena hore ke thume, ka ikgabanela le yena ka itsamaela ka ikela Freistata ka ba siya mona ba fetotse naha ena ya rona.
Asi ya bona ho bane jwale le rona ke bona bana ba teng. Mena ha ena ke ya bona ke ya boneng ka ho fela ke ipiletsa le bona ba ho ba kgawane le rona ba iphethe mabaka a bona e ba bana le bona le rona ba re tlohele re phethe mabaka a rona. Hobane re na le mabaka a rona e mong le e mong ha re le tjena. Re tlisitswe bona ke ditabatabelo tsa mabaka a rona, mabaka a malapa a rona, malapa a metse a rona, malapa a mahae a rona, ke yona a re bokantseng tjena. Mme motho e seng e mong wa rona a re tlohele le ngwana rona wa Popi, re ipopele yena, re ipepele yena. Le yena a o pepa wa Popi a dikatana tsa hae mo di tshwanakileng teng. Re kele ga ba ga ntshetsa naha ena pele ha go ntse go sokelanwa ka mabaka a senang a siyo. Go kele naha ena ya tswela pele ha babusi ba rata hore ba buse ka hore ba sebedise bahlanka ba bang ba mmuso ba fuweng dihlomo. Dihlomo tsa dikgafo tsa mang? Mme taba ena ha o e batlisisa mehla ena o fata o fumana hore ebile ntse hlohleletswa ke batho ba hlotsweng ke dipalo mane dikgethong. Jwale motho a hlolwa ke dipalo dikgethong o mathela bana ba batho ba iphumanetseng mosebetsi ka sesoleng ka mane o yo ba senya dikelello. Le bona bana bao ka ha ba se ba le dilemo di ka hodimo 18 e se le batho ba ka inahanelang ba tlohele ho mamela ditshepe tsa seisano. Ho na le masole a ileng a tshelela mane mose le nna a neng a ntse a nkata. Ba bang ba bona ba tlile hae, ba bang ba bona ba ntse ba ipotsa na ba etse jwang. Naha e ya moshweshwe ha le sheba batho ba Modimo e tla ba le kgotso neng. Ha e bona kgotso e tlamehile le teng. Kgotso e tlameha ho ba teng. Mme dikgetho tsena tse tlang tse se di bitsitswa, e se di bitsitswa. Aye, mme ha re ya dikgetho tseo re ye hobane re ingodisitse. Motho e mong le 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 e mong ha kopana le mohaisane le yena mona, le kopana ka mabenkeleng, le kopana ka cafe, le kopana ka bare o etse motho e hore pele o rekela biri o ntshe karete ya hao ya o se jwalo ha o ise. Hobane di lona le batho bang ba phelang ka ho nweswa ke boetseng. O mo timelwa la hao ha sa hlahise karete ya. Hobane ke le tiisetsa nnete ya Modimo, le tla ba tsietsing e kgolo haholo ha le ka la bapala ka dibuku tsena tsa lona. Ke a le jwetsa, ke eme mona ke a le jwetsa, mme ha ke na ho ba le nako hore sa le ke ntse ke pheta taba e le nngwe. Hobane nna ke se ke batlile ke shwa le lelapa la ka ke batho ba. Jwale ke a le jwetsa le ke le tiise dikelello tsa lona le dipelo tsa lona le bue le tsona. Mohla letsatsi la dikgetho o kokoma le moo. Ho na le ntho e nngwe e etsahalang ya hore e tla re ha le qeta ho kgetha le be se le re le hlotse ho so kenwa tabeng ya dibili. Ke moo jwale moferefere o etsahalang teng ka mane ka diboutu tseno tsa lona le ipone line mane ho le bangata. Jwale ho bile ho na le tse ding hape diboutu tse tshwanetseng hore di nkwe ka difofane di theolwa ho mokgotlong bo thabatseka bo kae ho dinkwana di iswa Maseru. Re boleletswe bile re ithutile hore ka matsatsi a ho feta mabokoso ao a utswe hona ka sefofaneng ka mono wa tshelwa dikarete tsa mokga o mong o hlolang o ntse o ina ka bolotsana lehlaeng. Ke batho ba eso ha le qeta ho kgetha le kokoma le moo le kate
kgetho ya lona ho balwe le teng ho qetwe le teng le ngole dipalo le nke dipampiri tse lono tse ngotsweng tsa molao le etsetswe dikopi le na le tokelo e jwalo le di tshwara e le ha o thoma feteng kampong nyeo na le 500 nyeo ya na le thole ke le shano 500 le ya nyeo e se ya nyeo mme le tshwere bopaki hobane ha le sa etse jwalo le tla le sale le fetoha makgaunyane a batho ba senang bolatedi fela ba nang le kelello ya bollotsana mane IEC mane re hlile re eme ka maoto ho bolela hore ho na le taba eo batho ba bangata ba sa e tsebeng ya hore dikgetho ha di tsamaiswe di-commissionera tseno di tsamaiswa ke motho ya bitswang Director of Elections ke mohlankana ya bitswang Mokgothala ke yena ya tsamaisang dikgetho mme molao ono o